Dem a create a facade. Dem a lie to demself and dem a lie to yuh. Dem a lie to everybody else. When dem is a buddy lip, yuh understand? Some a dem yuh look pon dem lip, dem lip look like buddy lip. And dem a lie to wi. Yuh understand? Yuh see, once a girl brave enough fi seh, yeah, she suck her manhood, yuh know dat a real gyal, a real gyal dat. Wi nah seh every woman fi come out and seh, because some woman dem like fi keep dem life private. Dem like privacy. And not every woman a go come out and seh, yeah, mi do it. But why yuh a go bash another female and yuh know yuh do it? Nobody nah seh yuh fi come out come tell everybody seh yuh do it, yuh know. Nobody nah seh dat. But do not bash another female when yuh know yuh is a buddy lip. Yuh understand wah mi a seh? When yuh know yuh put yuh lip pon a buddy, yuh cannot bash another woman because she brawling with it.